Halo teman-teman, kembali lagi di channel saya, Aldia Rahman. Kali ini kita akan membahas tentang mainan Avenger Rock Crawler versi Avenger. Baiklah, langsung saja kita buka. Ini ada mobilnya. Mobil dengan desain seperti Avenger. Ini yang Spiderman-nya, versi Spiderman. Banyak asli karet per. Offroad. Ini remote control. Dan charger. Versi Avenger. Dari segi penampilannya cukup menarik ya, mulai dari desainnya, desain warna, Spiderman, Black Panther, keren, mantul. Dan kalau ini di dalamnya ada lampu gitu ya. Keren. Lampu di dalamnya. Oke, langsung saja kita hidupkan dan tes. Cocok untuk off-road.